Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no kuv yuav los hais ib zaj xov xwm los ntawm ib tug ntxhais raug nyiag mus rau Suav teb lawm. Qhov uas kuv los hais no vim kuv tau kev tso cai los ntawm nws leej txiv uas yug nws, kuv thiaj li los muab tshaj rau saum YouTube lossis saum huab cua no rau peb txhua leej txhua tus tau paub. Yog leej twg tau pom lossis leej twg pom tus ntxhais no nyob rau qhov twg, nej thov nej pab qhia rau nws txiv paub. Tus ntxhais no lub npe hu ua Dawb Xeem Lis, nws yug hnub 13 lub 4 hlis xyoo 2000. Tus ntxhais no nws lub npe Nyab Laj hu ua Lý Thị Đơn, nyob rau lub xav Kum Leej, Pab Nam Pab Kam. Nws tau ploj rau hnub xiab 5 âm lịch, hli ntiaj teb yog hnub xiab 9 lub 2 hlis xyoo 2019 no. Raws li kws nws txiv thiab nws niam hais ntxiv, lossis nkawd tau hais rau kuv paub lossis rau peb txhua leej txhua tug, muaj ib tug txiv neej tau hu xov tooj rau Dawb hais tias kom Dawb mus ntsib nws es nws yuav coj Dawb mus ua nws poj niam no. Ces Dawb txawm ua li tus txiv neej ntawd hais lawm. Thaum kaum sij tav su ntawd Dawb txawm mus lawm. Raws li kws nws txiv hais ntxiv, tus txiv neej ntawd hais rau Dawb hais tias yog thaum Dawb mus ntsib nws ces yog muaj neeg dhau kev ces kom Dawb khiav nkaum, lossis kom muaj tsheb tuaj ces kom Dawb khiav nkaum, tsam muaj neeg ho pom Dawb ces Dawb ho mus ntsib tsis tau nws ces nws yuav coj Dawb mus ua tsis tau nws poj niam. Ces Dawb txawm ua li kws nws hais. Cov lus no yog Dawb qhia rau Dawb tus niam hluas paub, es Dawb tus niam hluas mam li qhia rau Dawb niam thiab Dawb txiv paub. Tsis li ntawd ces twb tsis muaj neeg paub hais tias Dawb mus rau qhov twg lossis Dawb raug neeg dag lawm. Yeej muaj neeg pom Dawb mus ib leej lawm xwb tiag. Dawb twb muaj ib tug nus twb ntsib Dawb tom ib tog kev, ces tus nus ntawd twb nug Dawb hais tias koj mus dab tsi, tiam sis Dawb teb hais tias kuv mus ua si xwb, ces Dawb txawm taug kev mus lawm. Nws tus nus ntawd twb tsis paub hais tias Dawb raug Hmoob dag lossis raug neeg dag lossis raug cov neeg phem dag lawm, vim lawv twb tsis ceev faj hais tias Dawb raug dag mus rau Suav teb. Twb tsaus ntuj lawm tsis pom Dawb los ces Dawb niam thiab Dawb txiv mam nco txhawj ces lawv twb hu tsis tau xov tooj rau Dawb lawm. Ces Dawb tus niam hluas mam li qhia cov lus no lossis qhov uas Dawb mus no lossis qhov uas muaj neeg hu xov tooj rau Dawb ntawd rau nws niam thiab nws txiv paub. Tsis li ntawd ces twb tsis muaj neeg paub lossis lawv twb tsis paub hais tias Dawb mus rau qhov twg lawm. Twb vim yog muaj nws tus niam hluas ntawd qhia rau Dawb niam thiab Dawb txiv paub es Dawb niam thiab Dawb txiv thiaj paub hais tias nkawd tus me ntxhais Dawb raug dag lawm tiag, lossis raug neeg phem dag mus rau Suav teb lawm. Twb los txog rau hnub xiab 11 âm lịch lossis hnub 15 dương lịch xyoo 2019 no, lawv twb nrhiav tsis tau Dawb li, thiab lawv twb hu tsis tau xov tooj rau Dawb li lawm. Yog leej twg tau pom lossis tau ntsib tus ntxhais Dawb no, thov nej pab qhia rau nws niam thiab nws txiv paub. Muaj lus ua tsaug ntau, yog leej twg pom lossis leej twg tau pom tus ntxhais no, thov nej ho pab qhia rau nws txiv paub. Nws txiv tus npawb xov tooj yog 0812789051. Yog leej twg tau pom thiab leej twg tau paub, thov pab hu rau tus npawb xov tooj no. Muaj lus ua tsaug ntau. Thaum xaus no, yog leej twg tau hnov lossis tau pom zaj video no, thov nej ho pab chia sẻ lossis share mus rau txhua qhov chaw, saib puas muaj neeg pom tus ntxhais Dawb no nyob rau qhov twg. Ib qho ntxiv, Dawb, yog koj tau pom zaj video no lawm, thov koj tig rov qab los, koj niam thiab koj txiv nkawd txhawj txog koj heev. Thaum xaus no kuv thov hais rau peb cov ntxhais Hmoob txhua tug, txawm peb nyob rau lub teb chaws twg los thov peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj rau peb tus kheej. Vim rau qhov lub ntiaj teb tam sim no uas peb nyob no, muaj cov neeg phem coob zuj zus thiab muaj cov neeg uas dag neeg ntxias neeg mus muag rau sab Suav teb coob zuj zus lawm. Tshwj xeeb yog peb cov ntxhais Hmoob nyob rau lub sab teb chaws Nyab Laj lossis nyob rau sab teb chaws Nplog, cov uas nyob rau ze rau Suav teb, peb yuav tsum tau ceev faj vim rau qhov hais tias niaj hnub nim no cov neeg phem no coob zuj zus thiab cov neeg no chuyên muag tib neeg lossis chuyên nyiag tib neeg lossis chuyên dag tib neeg peb cov ntxhais Hmoob mus muag rau sab Suav teb lawm. Yog li ntawd qhov tshwj xeeb ntxiv, Thov kom peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum tau ceev faj tshwj xeeb yog peb lub xov tooj. Peb tsis txhob nrog cov neeg uas peb tsis paub tham ntau ntau, nyob tsam muaj neeg ho dag tau peb lossis ho muaj neeg kom peb mus ntsib lawv ces lawv yuav coj peb mus rau Suav teb lossis lawv yuav coj peb mus muag yam uas txaus ntshai tshaj plaws. Ib qho ntxiv thiab, peb yuav tsum tau ceev faj, peb tsis txhob nrog cov neeg uas peb tsis paub siab ntawm caij tsheb ua ke, lossis tsis txhob mus nrog lawv ua si ua ke, vim rau qhov niaj hnub nim no tam sim no lub ntiaj teb no vam meej heev lawm, lawv muaj ib co tshuaj uas tso rau koj tus kheej, ces koj yuav tsis paub qab hau rau lub sij hawm ntawd, ces lawv coj koj mus qhov twg ces koj yuav tau raws lawv mus qhov ntawd lawm. Ces peb cov ntxhais yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws, qhov no yog ib qho uas tshwj xeeb, thiab qhov no yog ib qho uas tab tom kub nyob rau tam sim no, uas yog nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj lossis nyob rau lub teb chaws, tshwj xeeb yog nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj uas tam sim uas peb nyob no, vim rau qhov yeej muaj cov neeg phem no coob heev lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj txhua leej txhua tus uas yog peb cov ntxhais Hmoob, peb yuav tsum tau ceev faj tiag tiag. Thaum uas peb ntsib lawm peb mam paub lossis peb mam raj xeev ces twb lig rau koj thiab rau kuv peb paub lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li muab hais rau peb sawv daws kom peb yuav tsum tau ceev faj ua ntej, peb yuav tsum tau ua tib zoo saib xyuas ua ntej. Qhov uas peb tsis raug yog qhov uas zoo tshaj plaws. Yog li ntawd thaum xaus no thov muaj lus ua tsaug ntau rau peb txhua leej txhua tus. Yog leej twg tau pom zaj video no, thov nej ho pab tsia xiam mus rau txhua qhov chaw, pab tsia xiam mus rau saum Facebook lossis mus rau Zalo tej ntawd kom muaj neeg coob coob pom seb lawv puas pab pom tus ntxhais dawb no nyob rau qhov twg, seb puas yuav muaj neeg pab tau nws niam thiab nws txiv nkawd tus ntxhais dawb no rov qab los nrog nkawd nyob. Muaj lus ua tsaug ntau, peb mam rov qab sib ntsib dua.